Mata upu e uno se fulu. O le tupu tele o le upu o le atua, ma le manuia o na tangata. Tula ia, i nā malama ia, a wawa o mailo malama. Walua e fo ile pupulo Yehova i ulunga. A wafa auta mai, e ufitia le lalolangi le pouliuli. E ufitia fo inu i le pongi sa, e a fio a Yehova i ulunga, ma le pupulo Yehova, e ali mai lea i ulunga. E o mainu ese ilo malama. O tupu fo i o mai i lantou i le pupulo o lo waluae. Ia e fete pai i tu uma, ma e vaai. O lo whapotopoto mai i lantou uma, wa lantou o mai i ate oe. O auta matane, e o mai i lantou i mea mamau. E afisi fo i auta mawhawhine i lo utu. Ona e vaai ai lea, ma e oli. E pole oe. Ma fia tele lo lotu. A waili ua mai ate oele o le sami. E o mai ate oele o lo no ese. E ufitia oe i le vao kamela e tele. O kamela ta anoa, o mitiana ma efa. O i lato uma mai se epa e o mai. Lato te au maia auro ma puruli pano. Lato te tala fia ivi ingo Yehova. E whaapotopoto ina ia te oe lafu mamoe uma o kitara. E au na ia te oe mamoe poa o nepa iota. Lato te o hae. E tali le leia i lo ufata whaitaulanga. O te whaamata ngofie fo i le fale o iai lo umata ngofie. O ai ea i lato na o lo fele leie peise au. E pei o lupe fo i o lato whaitutoa. A wai whaatalitali nu utu ma tā whanga ia te au. E mua fo i waa o tā sesa. E au mailau whanau i mea mamau. O lantou a rio ma lantou auro. E whaatasi ma i lantou ono le suafo Yehova lo watua. Ma le pa ia o Israelu. A wā ua ia whaamata ngofie ia te oe. E ati na e upae tangata ese. E au na mai o lantou tupu ia te oe. A wao lo uita, na utai ai oe. A o lo walofa, o te alofa i lava ia te oe. E ava noa pia lava u whaitotoa. O le punitia i le ao ma le po. Ina ia au maia ia te oe le o lo nu ese. Ma ia taitai ina ai o lato tupu. A wae whano le nuu ma le malo wa le mawhai o na au na ia te oe. E matua whaatafuna ina ia nuu. E o mai ia te oe mea ta uai le panona, o le perosi, ma le titara, ma le tasura, e whaatasi, e whaamata ngofia i le mea e iai lo umarumalu. O te whaalale le ia fo i le mea e tuai o uvai. O le whanau oe na whaasaua ia te oe. Lato te o mai, ma lato wifo ia te oe. O i lato umaena ino ia te oe. Latou te ifo atu i o walofi vai. Latou te wha ingoa ia te oe. O le a aia Yehova. O si ono le a aia le pa io Israel. Na whai oe manu la fua i ina ma le inosia. O le aifo i se ui ai. A ole nei. E whai oe a u manu umata ngō fie e whaavavau. Manu e ori ai lea tūpulanga ma lea tūpulanga. E te susu le sua susu o nuu ese. E te susu fo i susu o tupu. E te iloa fo i o aua Yehova o lau whaaola. Ma le ena whaatawina oe, o le maalosi o Iakopo. O te au maia le auro e sui a i le apa me mea. O te au maia fo i le awio e sui a i le ua mea. Ma le apa me mea e sui a i la au. Ma ua mea e sui a i maa. E avea fo i a u o ua lii i a file mu. Ma u fai pule i a mi o tonu. E le toe la ngona le sauanga i lo lau ele. O le whaatafuna ina ma le petia o mea i lea la ngona ia i lo nu. Ai whaingo ina e oe upa. O leo la tanga ma upui o le vi inga. E le toe whaia le la mo malama i le au.
E le whaamalamalama fo'i, ia te o ele masina I lona susulu mai. Ai whaia Yehova mō malamalama e whaavavau. E whai fo'i lo watua mō mātangofi. E le to e ngoto lo la. E le to e mawai atu fo'i lo masina. A wai whaia Yehova mō malamalama e whaavavau. E uma fo'i aso lo whaanonoa. O lo nu fo'i ami o tonu I lātou umalava. E whai mō lātou le nu e whaavavau. O le tātupu o la ufātoanga, o le ngā luenga o ulima, e whai mo uvi inga. O le toa iti e whai mato afi, ma le ua whaatau waa e whai manu umalosi. O ua Yehova, o te whaavave o na whai o na lava aso.